Bone. Do Kejan Sajjadpur estas la prezidanto de la Irana Esperanto-Asocio kaj li estas la ĉefa tradukinto de granda verko kiun vi ĉiuj konas sub la originala nomo Golestan. En Esperanto ĝi nomiĝas Florejo. Kejan, bonvolu prezenti la verkon. Dankon. Mi devas diri che antaŭ unu jaro mi iomete prezentis la libron kaj ĉar nun la libro estas havebla per CD kaj vi povas diri estas germano kaj Eble. ĉu vi povas diri bone? Jen. Temas pri granda persa verko literatura de la verkisto Sadio. La libro konsistas el poezio kaj prozo miksita kaj estas pri diversaj flankoj de la no, de la vivo. Ne temas pri, ekzemple, komplikaj aferoj kiel subismo kaj tiel plu, post vivo post la morto kaj tiel plu. Ne, ne. Estas ĝenerale pri normala vivo, kaj pro tio homoj en Irano multe ŝatas ĝin. Estas inter eble 4 grandaj ĉefverkoj literaturaj de Irano. Dum longa tempo estis la proceduro por traduki ĝin al Esperanto kaj fine dank' al Renato kaj sinjoro Balucci, mia amiko, mi sukcesis fin traduki la libron kaj la impona eldonejo Impeto en Rusio eldonis la libron kaj nun estas en mia mano. Do mi decidis prezenti plu la libron kaj pro tio mi decidis per 3 prelegoj prezenti plu la libron kaj tiu ĉi prelego estas la unua, kiu temas pri la proverboj el la libro. Temas pri partoj de la libro kiujn oni uzas en Irano kiel proverbo, ĉar estas granda kaj grava verko por ni iranoj. La du postaj estos pri la fotoj en la libro kiujn ni prezentos eble dum la naŭa Irana Esperanto-Kongreso antaŭ 2-3 semanoj, post 2-3 semanoj, kaj la tria estas pri kritikoj per la libro. Ankoraŭ mi ne decidis kiam prezenti ĝin, sed estonte mi tion faros. Do tiu ĉi prelego temas pri la proverboj el la libro. Ĉu mi povas kundividi mian prezentaĵon? Mi credas che yes, mi ne scias kiel rajtigi vin, sed verŝajne vi rajtas. Sed ne, bedaŭrinde mi ne havas la rajton. Mi provas doni al vi la rajton. Renato, vi povas kunestrigi, Kejan. Yes, sed kion mi devas klaki? A c'è parte prenanto in uno premo parte prenanto. Yes, mi Vi havas la trovis. liston, kaj pli, c'è Keham, vi povas diri, do, Make vi povas... cost. Yes, Yes. giusto. Do provu nun. Yes, dankon.
Bueno, ¿tú vi povas vidi gin? Yes. Yes. Ah, mi ne estas en la comenzo, pero... Yes. Do tio ni diris, partoj de la libro oni uzas kiel proverbo, sed estas sama en ĉiuj geografiaj lokoj de Irano. Ekzemple mi estas devenas de urbo Mashhad en Irano, kaj eble en mia kulturo, en mia urbo oni uzas kelkan parton kiel proverbo kaj eble en aliaj urboj, aliaj partoj de Irano, aliajn partojn de la libro oni uzas. Do tiujn, kiujn mi elektis el la libro, estas laŭ mia gusto kaj laŭ mia uzo, ĉar eble diversaj irananoj eble uzas diversajn partojn kiel proverbo. Ne estas tre klara ĉu tiu parto estas acceptata ĉie kiel proverbo aŭ ne. Tiujn partojn mi elektis kiel proverbo. La libro havas enkondukon kiu estas relative longa, kaj poste venas ok ĉapitroj. La unuaj sep ĉapitroj konsistas el rakontoj precipe. Estas diversaj rakontoj kaj Sadio rakontas iun fabelon kaj tiel plu, kaj dum la rakonto diras diversajn aferojn. Kaj la lasta ĉapitro, la oka ĉapitro, konsistas el admonoj, nur ekzistas admonoj kaj ne estas iu rakonto aŭ fabelo kaj tiel plu. Do mi komencas de enkonduko. Kaj la unua proverbo: vivo neĝ sub julia sun estas, sinjor ignoras kiam et restas. Do dum la en la teksto Sadio diras kial li verkis la libron, kaj do diras ke la vivo ne estas longa kaj pasas, do por tio li faris la libron kiam pli malpli li estis kvindekjaraĝa, sed laŭ la historio de li vivis relative longe por tiu periodo kaj do havis la tempon, sed li uzis tian tempon kaj tiu verso e uzas kiam oni diras ke la tempo de vivo ne estas longa, do oni devas fari ion, ne heziti kaj oferi ion iom pli rapide. Do la dua verbo ankoraŭ en konduko estas: la celo estas lasi ion de mi, ĉar la vivo estas nur efemero. Do ĉi tie ankaŭ Sadio diras kial li verkis la libron, kaj do estas relative evidenta kion li diris, kaj ofte oni uzas kiam irananoj ekzemple verkas libron kaj tiel plu, oni diras tion kiel proverbo, kial ili verkis la libron aŭ alian aferon, eble faris alian aferon. Do ni iras al la unua ĉapitro kaj la unua rakonto: estas pli bona mensogo paciga, ol verdiro intriga. Do tio estis la ĝusto la ideo de Sadio, ĉu estas bona aŭ ne. Li rajtigas mensogon, kiu kaŭzas pacon.
kaj diras ke eble tiu metro estas pli bona ol verdiro kiu kaŭzas malpacon. La mi ne scias, eble ne ĉiuj konsentas kun tiu ideo, sed eble en kelka okazo eble povas uzi tiun aferon. Kaj oni kelkfoje por pravigi eble mensogon oni uzas tiun kiel proverbo. Miras al la sama ĉapitro, la tria rakonto. Eble devas konfesi ke unuaj ĉapitroj estas pli da proverboj, estas pli famaj la unuaj ĉapitroj, kaj eble la lasta ĉapitro, kiu konsistas el admonoj, eble ekzistas pli da proverboj en tiuj partoj de la libro. Ĝis la tempo de ies por la starto, kovritas ties difekto kaj arto. Ne ĉiu makulbest estas ĉasaĵo, eblas esti dormanta leopardo. Do tiu proverbo estas uzata kiam oni devas diri ke tiu afero, iu ilo, devas doni montri sian boneson kaj dum la laboro, dum kiam oni uzas tin, dum la uzo, kaj oni ne povas diri antaŭe. La kvalito de aferoj evidentiĝas kiam oni uzas ilin. Tiu signifon havas tiun proverbo. En la sama rakonto, dek reĝoj povas dormi sur unu mato, sed du reĝoj ne povas resti en unu ŝtato. Do eble estas evidenta, homoj kiuj havas profitojn do kvarelas inter ili por la profitoj, sed tiuj personoj kiuj ne havas profiton aŭ ne estas profitemaj do ne havas ne kvarelas inter si. La kvara rakonto. Noblulajn radiojn ne ensorbas popolo, eduki ilin similas al pli sur popolo. Ili ne estas pli popoloj. Do tiu estas la ideo, la pensmaniero de Sadio, kaj laŭ tiu pensmaniero, kiam iu estas malbona, tiu li aŭ ŝi ne povas fariĝi bona kaj estas granda emfazo ankaŭ sur la genetiko kaj en multaj okazoj li rakontas pri tio ke ekzemple ido de malbona homo fariĝas malbona kaj eble ankaŭ ne ĉiuj personoj nun konsentas kun tiu ideo. Sed en kelkaj okazoj oni uzas ĝin kiel proverbo. Eduki ilin similas al pli sur popolo, signifas ĉar pli ne restas stabila aŭ longdare sur popolo kaj falas. Por tio oni diras ke se vi edukas pli popolojn, la eduko ankaŭ falas aŭ ne utilas, ne funkcias. Rakonto sep. Tiu kiu sentas doloron ja scias san valoron. Do ankaŭ tio estas evidenta, kiam oni estas sana, oni ne multe oni ignoras la valoron de la sano,
Kaj kiam oni fariĝas malsano, tiam oni komprenas la valoron de la sano. Unua ĉapitro, la deka rakonto, eble tio estas la plej fama proverbo de sabio. Adamidoj estas ja korporganoj, kiuj laŭkree estas samesencanoj. Kiam organon dolorigas la sorto, restas por aliaj neniu komforto. Se alihoma sufero vin ne ĝenas, por vi la nomo homo ja ne konvenas. Antaŭ unu monato estis filmeto sur tiu parlamentano eble de Brita Kolumbio en Kanado legis tiun ĉi proverbon en la persa kaj poste kun la poste la anglan tradukon de la versoj. Kaj tio montras, ke la proverbo estas ne nur en Irano, sed ankaŭ en la mondo tre fama. Kaj estas tapiŝo en novjorka sidejo de UNO, sur kiu oni metis la versojn, tiujn ĉi versojn en la persa. Kaj estas en data sur la muro en tiu sidejo. Sama ĉapitro, la dudeka rakonto. Bovoj kaj azenoj, ŝarĝoprenaj, pli bonas ol homoj popolĝenaj. Do ankoraŭ eble evidenta proverbo kaj signifas, ke homoj kiuj ĝenas la aliajn estas malbonaj, kaj bovoj kaj azenoj estas eĉ pli bonaj ol ili. Do sama ĉapitro, 36a rakonto: la valora vivo pasis por tio, kion ni portu kaj kion ni manĝu. Do tio montras, ke en la vivo ne nur oni devas pensi pri aferoj kiel la vestaĵoj kaj manĝaĵoj, kaj eble oni devas pensi pri aliaj aferoj, kaj oni povas uzi ĝin kiel proverbo kaj percibi kiel admono por homoj, kiuj nur interesiĝas pri vestaĵoj kaj manĝaĵoj kaj simplaj aferoj en la vivo. Do ni iras al la dua ĉapitro kaj rakonto ses. Ni timas, ke vi ne atingos Kaabon, ho Arab, ĉar la vojo, sur kiu vi paŝas, finiĝas en Turki. Eble vi scias, ke kie estas la Kaabo, ke estas loko en Mekko, kie al tiu direkto islamanoj preĝas, kaj eble iu arabo deziris ili al Kaabo, sed iris al malĝusta vojo. Do la signifo de tiu proverbo ankaŭ en la ĉapitro, ankaŭ oni uzis al la ĉapitro, ne temas pri Arabo aŭ Kaabo, nur uzis tion de komence kiel proverbo, sadio uzis ĝin, kaj tio signifas, ke vi eraras, vi devas atenti, ke vi eraras. Tio estas por menci eraron al homoj. Dudek unua rakonto de la dua ĉapitro. Lukman, Lorman en la persa, estis saĝa homo,
oni ne scias ĉu li estis eble profeto aŭ ne, sed ĝenerale oni konas lin kiel presaĝon ankaŭ en araba lando kaj ankaŭ en Turkujo oni konas lin kiel tre saĝa homo. Lokmanon oni demandis, de kiu vi lernis ĝentilecon, li respondis, de kondutantoj laŭ malĝentileco. Ni evitis fari tiujn iliajn agojn, kiuj ne konformis al la deco. Do oni uzas ilin en diversaj okazoj por montri inversan uzon de iu afero, aŭ simple por montri al homo kiu malĝentile eble parolas aŭ agas por montri ke li ne ĝentile faras ion aŭ parolas. Iras al la tria ĉapitro, la dekunua rakonto, nek lia donaco, nek lia grimaco. Tio signifas, ke eble kiam oni donacas ion, devas havi bonan mienon. Ne estas bona havi malbonan mienon. Do en tiu ĉi rakonto diris, ke ne deziras ricevi la donacon kaj vidi la grimacon de donacanto. Kara, ĉu vi povas pli laŭtigi vian mikrofonon? Pli laŭtigi ĝin. Mi klopodas pli rapide, pli laŭte paroli kaj eble mi povas ankaŭ pardonon iomete. La grado estas la maksimuma, mi mem devas eble pli laŭte paroli. Bone. La dektria rakonto: manĝu ĉiam vian propran panon, al Hatem ne etendu la manon. Hatem estis en arabaj landoj estis homo kiu estis tre donacema kaj ĉiam havis festenojn kaj donis manĝaĵojn al homo kaj plu. En tiu ĉi rakonto iu diras, ke ne iras al la festeno de Hatem, ĉar se mi mem povas prepari aŭ akiri mian manĝaĵon, mi ne bezonas esti aŭ uzi Hatem festeno, iri al Hatem festeno. Tio signifas, ke estas bona ke oni esti sendependa fakte, kaj tion ankaŭ oni uzas kiel proverbo. Bone. Okazas, ke mallernfano akvapas hazarde sagon papas. Tio montras la ŝancon. Vi mem eble scias, ke povas okazi ŝance iun aferon bonan, kaj kiam vi deziras montri, ke la afero okazos eble nur pro ŝanco, oni uzas tion kiel proverbo. Okazas, ke mallerta infano alpafas hazarde sagon trafas. Se murmuras malsana stomako, ĝin satigas manĝi ne nur stomako. Stomako estas spirito, kion uzas en Mezoriento, eble ankaŭ en aliaj partoj en Turkio, mi scias, en arabaj landoj, ankaŭ en Irano,
kaj tio signifas ke por respondi al iu bezono vi bezonas tion kion oni bezonas ne iun ofero alian oferon iun flankan oferon kiu ne povas respondi al la bezonoj vi bezonas al la ĝusta afero kiu estas bezonata. Ni iras al la sesa ĉapitro, kiel ni diris en kelkaj ĉapitroj ne estas tiom da eroj uzataj kiel la dom detruiĝis el sia fundament, la mastro planas pentri sur ĝia tegmento. Tio signifas ke oni ne faras aŭ ne respondas al la bezono eble pli malpli eble simila al la antaŭa proverbo, ĉar temas pri domo kiu detruiĝis, kaj la mastro planas eble nur pentri ion sur la tegmento, do tion signifas ke oni interesiĝas pri flankaj aferoj, ne pri la ĉefa afero. Kaj tiun proverbon oni uzas en tiu okazo. Sepa ĉapitro: se ne pluvas en alta montaro, fariĝas sekva rivero Eŭfrato. Eŭfrato estas rivero en Irako. Kaj tio signifas ke precipe se vi ne eble laboros kaj ne gajnos monon, vi ne povas vivi fakte. Kaj la rakonto en tiu ĉi rakonto estis pri tiu afero. Kaj tion ankaŭ Sadio mem uzis kiel proverbo. Do por ke iu estu prospera, tio bezonas ricevon de ekzemple por rivero ricevi akvon aŭ pluvon aŭ por vivo akiri monon kaj tiel plu labori samaj aferoj. Ni iras al la lasta ĉapitro, kiu konsistas el admonoj. Se vi scias novaĵon, kiu ion ĉagrenos, tenu ĝin en via koro ĝis kiam alia homo ĝin maltenos. Ho, Nightingale, raportu pri vintrofino, malbonan informon lasu al bufino. En tiu ĉi admono, Sadio proponas ke se vi havas iun malbonan informon, eble ne iun urĝan aferon eble, vi ne diru kaj atendu ke alia homo aŭ alimaniere la koncerna homo informiĝu pri la afero. Nightingale estas simbolo de bona birdo kaj do diras: "Ho, Nightingale, raportu pri vintrofino." Kaj ĉar Nightingale kantas dum printempo, pri tio ankaŭ diris adio. Kaj la bufo estas malbona laŭ la ideo, laŭ la pensoj de antikvaj iranoj, estis malbona birdo. Tie por havi la rimon ni uzis bufino. La mosko estas tio, kiu mem adoras, ne tio, per tio parfumisto oratoras. Do mosko ankaŭ estas la herbaĵo, kiu havas bonan odoron, kaj do parfumistoj ekzemple vendas la moskon. Kaj tiu ĉi
proverbo, aŭ tiu ĉi admono kiu estas uzata kiel proverbo, havas la saman signifon kiel unu el la antaŭaj proverboj. La aferoj devas mem montri sian kvaliton kaj ne per parolo de homoj kaj tiel plu. Malmulto sur malmulto fariĝas abundo kaj guto sur guto fariĝas inundo. Do tio ankaŭ estas evidenta. Por atingi grandan celon, vi povas atingi malgrandan celon kaj kolekti ilin kaj post tio vi gajnos iun grandan sukceson per malgrandaj sukcesoj, kolekto de malgrandaj sukcesoj. Iun oni demandis al kiu similas sciencisto sen praktiko, li respondis al abelo sen mielo. Plejparte en tiu libro, la florejo, sciencisto temas pri religia sciencisto. Do eble la celo de Sadio estis teologo aŭ religia sciencisto. Teologo kiu mem ne agas laŭ tiuj ideoj kaj mem ne faras, ne kondukas, tio estas malbona, kaj similas al abelo kiu ne donas mielon. Sed oni povas uzi tion en peri aliaj sciencistoj, do mi simple tradukis al sciencisto, kaj la persa vorto fakte havas la ambiguan signifon, kiu signifan estas kiu signifa. Por tio mi ne ĉi tie metis teologon, sed metis sciencisto. Bone, dankon. Se estas komento aŭ demando, mi estas preta kaj mi forgesis kial mi elektis tiun daton por la prelego, ĉar la 21 de aprilo, antaŭ unu tago, estas la tago de Sadio. Oni elektis la tago antaŭ dudek jaroj kiel la tago de Sadio, por kio mi elektis tiun daton kiel la dato por mia prelego. Ne estis speciala okazaĵo en tiu dato, ĉar la datoj ne estas precizaj per Sadio, eble la dato de naskiĝo kaj morto kaj tiel plu, kaj oni ne precize scias. Sed oni elektis tiun daton por honorigi Sadion, kaj por tio mi elektis hodiaŭon por kiel la tagon de mia prelego. Dankon. Mi vidas ke Dima ankaŭ ĉi tie estas, mi ne scias ankaŭ Ana estas. Dima kaj Ana tre afable eldonis la libron kaj eble li mem povas informi mi donas la ŝancon por diri siajn novaĵojn pri la libro. Kaj mi dankas al ili, Dima kaj Ana. Dankon al vi, kaj kion mi povas diri? Mi povas diri, ke ni havis honoron eldoni tiun libron. Fakte ĝi
este eldonita fine de 2021. Jesus fresh la esperanta esperanta in mezuro Jesus tre fresh libro ciu ne ien kai ciu vi audas min yes bona el la play fresh e novajo pri la libro estas tio kio ke ni kreis hodio ni kreis retejon mi metas gin al bebelejo kai okay. Intiu ĉi retejo vi povas senpage elŝuti tiun ĉi libron. Do vi povas senpage elŝuti ĝin, sed ankaŭ vi povas aĉeti ĝin en libroservo de UEA. Ĝi sukcese venis stoko venis al libroservo de UEA kaj tie ĝi ankaŭ estas aĉetebla en papera formo, sed ankaŭ vi povas senpage elŝuti ĝin el tiu ĉi retejo, kiun ni sendis. Se vi deziras, vi povas tie estas UEA kodo de eldonejo, vi povas iel helpi por tiu projekto, sed tio tute ne nepras. Kiel ne funkcias? Kiel ne funkcias. Ĉar mi faris foto po so. Yes. Mi no estas tiu mia refle. Jen, do hototopo sen hototopo so, hototopo. Jen, do laŭ tiu ĉi ligilo vi povas elŝuti kaj kaj tio. Kaj legi. La tuton libron. Jen. Kaj ankaŭ tie vi povas vidi kaj filmeton kaj ligilon al prezento de Renato Corsetti al tiu ĉi libro. Do ni metis tie estas ĉirkaŭ du minutoj verŝajne, ĉirkaŭ du minutoj. Estas filmeto ĉe YouTube de Renato Corsetti, kiu prezentas tiun libron kaj se vi volas subteni nin, vi povas ankaŭ aboni nian YouTube-an kanalon kaj ŝati tiun ĉi filmeton de Renato. Tio ankaŭ estas subteno por ni, minimum morala subteno. Estis sufiĉe malfacila tasko tion fari, ĉe estas internacia teamo, ĉu vi vidas, estas homoj el multaj landoj, kiuj okupiĝis pri tiu libro. Ni dankas Rob Moerbeck el Nederlando, kiu prolegis ĝin, kaj ne nur li prolegis. Do estas vera internacia kunlaboro kaj ni tre ŝatis tiun ĉi kunlaboron. Ne. Jam do. Kion ankoraŭ aldoni do. Oni jam multon pri tio parolis kaj diris. Kion ankoraŭ Renato, kion mi ankoraŭ devas diri pri tio? Estas tre bela coverlipaĝo, eble vi povas rakonti pri coverlipaĝo, kiu kaj kial ĝuste tiu coverlipaĝo. Yes, la coverpaĝon faris pentris mia bona amiko Mahmud Mirvozoghi, kiu nun loĝas en Usono, estas irana esperantisto, kiu nun loĝas en Usono, kaj li faris tion. Kiam vi elŝutas, ankaŭ vi povas vidi, kaj eble nun ankaŭ povas vidi. Estas tre bela kaj coverpaĝo kaj ankaŭ la dorso daŭras ĝis la dorso pentraĵo. No eblas dividi ekranon fakte, ĉu? Jes, ĉar mi ankaŭ elŝutis la. Do estas interesa coverpaĝo. Mi ne rajtas dividi ekranon. Jes, sed eble ne estas mia. Jes, do vi povas en tiu ĉi retejo, kiun ni sendis, vi povas trovi kaj coverpaĝon kaj la libron mem tute. Bone.
Yes. Bone, ĉu Norman volas demandi? Norman. Yes, ŝajnas al mi granda simileco inter la pensoj kaj sentimientoj de Sadio kaj la famaj rubajoj de Omar al-Khayyam, almeno laŭ la traduko angla de Fitzgerald. Ĉu ne? Kion pensas vi? Kion opinias vi? Ĉu la du poetoj influis unu la alian? Parte tiujn skribis kaj plej parte pri kion vi povas diri pri diversaj aferoj, ekzemple pri vino kaj tiel plu, pri la amo kaj tiel plu. Emfaze sur tiu aferoj kajon. Sed Sadio proponis doni ideon pri la vivo, ankaŭ ekzistas partoj pri amo, sed tiu ne konsistas grandan parton de la libro. Kaj pri la vino kaj tiel plu, no, neniu skribo estas en Golestan pri tiu afero. Do, parte estas diferenco inter du libroj kaj tiuj kiuj ne skribis en Khayyam sed jaras ankaŭ estas grava por ni kaj estas partoj kiuj oni uzas kiel proverbon, sed plejparte mi pensas ke tiujn proverbojn oni povas trovi pli en la florejo ol en rubaioj de Omar al-Khayyam. Yes. Bone. Volis demandi ion Schler. Schler, ĉu vi estas ankoraŭ ĉe ni? Ŝajne ne. Do, ĉu aliaj demandoj? Ĉu mi estas la... Pardonu? Kiu estas la vera plena nomo de la aŭtoro kaj kiam li loĝis, li vivis? Jes. Poco. Mi povas diri ke li vivis, mi povas rigardi, ĉar mi ne estas partera. Jes. Unua kaj dek dua jarcento fakte. Naskiĝis en 1210 post Kristo en Ĉinio. La datoj ne estas precizaj, kiel mi diris, ĉar historie oni ne escribis tiun en historio, kaj oni pensas, ĉar li escribis en la florejo, kiam la libro finiĝis. Kaj li diris, ke do pasis kvindek jaroj de lia vivo, do pro tio oni pensas, ke en tiu dato eble li naskiĝis. Ŝi ankaŭ demandis pri la kompleta nomo. Jes. Mi povas diri, Sadio estas lia poeta nomo fakte. Ne estas ankaŭ sur la libro ekzistas la kompleta nomo, mi povas diri. Said Baluchi en sia antaŭparolo skribis, mi povas diri. Sadio estas lia poeta nomo, ĉar tiam la tiama reĝo havis filon kun la nomo Sad kaj ankaŭ kun patro kun la nomo. En Irano estis la tiu estis la eble iu tradicio nomumi la nepon kiel la avo forpasis.
Kai do vi povas vidi ke la nomo de avo kaj nepo estas sama. Eble tio ankaŭ okazis por tiu reĝo. Kai sadi signifas rilata al sad, rilata al tiu princo fakte tiam. Aŭ eble al la antaŭa reĝo, la patro, oni ne scias. Do mi trovu la kompletan nomon. Amatri Parkeras, like the complete unknown. Yes, Sheikh Muslihuddin Saadi. Kai lia ankaŭ donita nomo, ni diru, aŭ populara nomo, Sheikh Ajal. Sheikh signifas Sheiko. Kai oni nomis lin Sheikh Ajal. Sheiko Ajal. Sed lia nomo estas Sheikh Muslihuddin Saadi. Yes, dankon. Dankon. Olga de Mosle. Kare la nomo Sheiko estis... Ĉu mi povas? Momento. Yes. Ĉu vi finis? Titolo. Kaj la nomo estis Moshref. Kai do tiam oni diris ankaŭ la nomo de la patro kaj la nomo de la patro estis Mosle. Kai la persa kaj la titolo la poeta por titolo kiun mem Sadio mem uzis tion estis Sadio. Bone, do Olga bonvolu. Yes, min interesas kiom ŝanĝiĝis la lingvo do tiu verko estis verkita en la dektria jarcento kaj kiom facile aŭ malfacile estas por modernaj homoj legi verkon de la dektria jarcento, ĉu estas grandaj diferencoj en moderna lingvo kaj tiu de la dektria jarcento aŭ ne estas. Fakte tio estas eble avantaĝo de la persa lingvo, ĉar dum la jarcentoj ne estis granda ŝanĝo kaj fakte iranano povas legi la libron, do temas pri libro en multaj jarcentoj antaŭe, sed oni povas legi kaj kompreni. Tio ne estas problemo. Ekzistas diferencoj. Ne parolas kiel en tiu tempo, sed estas sufiĉe bone komprenebla por nuntempaj irananoj. Kaj tio estas avantaĝo, ĉar eble multaj lingvoj estis grandaj ŝanĝoj dum tiu tempo, kaj eble oni ne povas kompreni la lingvaĵon de tiu tempo en diversaj landoj, ne povas kompreni. Sed en Irano oni povas kompreni, eble oni bezonas kelkfoje klarigojn, kiel plu oni bezonas ankaŭ la libron kiun mi uzis por traduki, kio estas la originala libro. Estas relative dika, vi povas vidi, ĉar havas klarigojn pri la frazoj, pri la vortoj kaj tiel plu. Ĉar estas diferencoj por plibonigi kaj mi uzis ĝin por bone traduki la libron al Esperanto. Bone, nun Axel volas demandi. Mikrofono, Axel. Vi ne estas aŭdebla. Okay, yes. Bone. Yes. Mi volas danki impeto el dono pro tiu ĉi nova libro pri persa kulturo. Mi jam ĝuis la antologion de la persa literaturo. Lasta jaro. Me. Yes. Dankon al vi, Axel. Dankon. Se eu gravas por mi. Impeto sen malavare donas la librojn en podofo dosiero al esperantistoj kaj tio estas tre grava afero. Ankaŭ mi ege admiras tiun aferon.
Bone, Raya de nove, Raya. Microfono, Raya. Kejhan, ĉu vi scias je kiom da lingvoj estis tradukita tiu verko ĝis nun? Jes, mi ne havas la nombron, sed en multaj eŭropaj lingvoj estas tradukitaj, eble en la turka ankaŭ kaj en diversaj lingvoj. Kion ni uzis, ĉar mi scias, kiam vi tradukas iun libron el la persa literaturaĵo, estas vortoj, kiuj oni ne bone scias, kiu estas la ekvivalento, la tiu traduko de tiu vorto en Eŭropo. Kelkfoje estas malfacila por ni kompreni, kaj pro tio mi uzis la anglan tradukon de Edward Ratzek, kaj tio multe helpis min en tiuj okazoj. Kvankam la problemo, kiam alilingvano tradukas literaturaĵon, eble en okazoj, en kelkaj okazoj, oni vidas, ke la tradukisto ne bone komprenis la tekston. Mi devas tion konfesi, ke en kelkaj okazoj mi trovis, ke sinjoro Ratzek ne bone komprenis la tekston, kaj eble iom malbone tradukis. Sed tiu, kiu helpis min, traduko de vortoj, kiun oni diras tiun vorton en Eŭropo. Kaj pro tio mi uzis la anglan tradukon, kaj tio multe helpis min dum la tradukado. Mi povas aldoni, ĵus mi rigardis al persa Vikipedio, kaj tie diras, ke florejo estas tradukitaj naŭ fojojn nur al franca lingvo komplete. Kaj al multaj aliaj lingvoj ne nombris, sed diris inter alie al urdua, araba, pola, ĉeĥa, rusa, latina, rumana kaj tiel plu. Jes, kaj sinjoro Kamali, doktoro, fakte doktoro Kamali, kiu estis esperantisto, nun ne multe okupiĝas pri Esperanto. Li estas doktoro pri franca literaturo, kaj li komparis la tradukojn per la francan tradukojn de la libro, kaj estas iu relative nova traduko per iu afgano, kiu do bone komprenis, ĉar la afganoj pli malpli parolas la saman lingvon, kaj li bone komprenas la tekston. Kaj li tradukis al la franca, kaj laŭ sinjoro Kamali tiu traduko estas la plej bona. Bone, ankoraŭ demandoj, mi eble ne vidas ĉiujn manojn. En Babilejo, Renato, iu amiko meus skribis, ke ĉu mi vidis araban skribon, kiam la profesoro montris parton de tekstoj? Yes, do je fakte meus volus mem paroli nun. Mikrofono, mi ne aŭdas. Ne havas fakte mikrofonon, ne envenis kun mikrofono fakte. Meus ne havas. Vi ne povas paroli, vi devas skribi se. Do, mi povas respondi, ĉar eble Mius konas la araban alfabeton, kaj la fakto estas, ke ni skribas la persan lingvon per araba alfabeto, pro tio similas al la arabaj. Yes. Do estas la sama alfabeto, vi
Sama, sama. Yes. Mi havas kelkajn kromajn literojn, ĉar en la araba, en la klasika araba ne estas litero por po, sed ni inventis ion por po, kaj ankaŭ por go, jo, kaj por ĉo. Kai ili estas tute diversaj lingvoj. Persa estas hindeŭropa lingvo, araba estas semita lingvo. Bone. Dankon. Aliaj demandoj. Ah, mi vidis Olga denove. Olga. Do ancora uno demando. Kiom ofte vi audas tiujn frazoj de Sadio en ĉiutaga vivo? Kaj kiu estas via plej ŝatata? Kiun vi mem ofte uzas en via vivo? Ĉu vi havas ŝatatan? Tre bona demando. Do mi mem ofte uzas tiun. Mi timas ke vi ne atingu la kaabon ho arab. Mi mem tion multe ŝatas kaj tion uzas, ĉar oni povas uzi ĝin kiam iu eraras aŭ vi pensas ke iu iras al erara vojo kaj ne atingos al la celo, do tio estas laŭ mi bone efikas, havas grandan efikon sur la homoj. Ankaŭ tiu tre fama adamidoj estas korporganoj, do ankaŭ tio estas tre grava kaj uzata. Kiom ofte oni uzas, mi ne havas statistikon kiom ofte, sed oni uzas ilin pli ofte, so mi ne havas ideon. Do es proverbo kiel en alia lingvo oni uzas ilin kiel proverbo. Bone, mi vidas Alan kiu volas demandi. Yes, mi volas nur fari komenton pri kion diris Kajan pri la traduko al la angla. Li uzis la anglan por trovi tradukon malfacile. Vorton mal facile tradukebla, sed vi diris ankaŭ ke kelkfoje vi trovas tekston kiu montras ke la tradukisto ne komprenis la originalan, kaj tio estas ofte dirita pri Esperanto. Kiam oni tradukas al Esperanto, estas ĉefe tradukisto el la originala lingvo, do li multe pli bone komprenas la tekston por traduki, ne kiel en aliaj lingvoj estas tradukisto de la alia lingvo kiu ne tute komprenas la originalan lingvon. Yes, do Kajan. Ĉu vi volas komenti pri ĉi tiu observo? Ne estas demando. Jes, jes, mi tute konsentas. Kiam homo tradukas el sia nacia lingvo, do eble li aŭ ŝi pli bone scias la tekston kaj pli bone povas traduki. Devas li aŭ ŝi devas legi la duan lingvon, pri Esperanto, ĉar Esperanto estas pli facila lingvo kaj oni povas bone regi ĝin, tio estas relative bona afero, kaj pro tio eble la esperantaj tradukoj estas pli ĝustaj, pli fidindaj eble ol aliaj tradukoj. Povas esti okazo tiel tiu franca traduko per afgano de Sadio. Eble li ankaŭ regis la persan, do lia nacia lingvo, kaj bone regis la francan, do en tiu okazo oni povas fari fidindan tradukon, sed
Plej ofte homoj ne povas legi ekzemple la francan, ne franco ne povas legi la francan por traduki literaturaĵon al la franca. Tio estas rara okazo kaj mi pensas ke ne multaj tradukoj el al eŭropaj lingvoj ekzemple ne estas faritaj per anoj homoj kiuj povas parolas la sia nacia lingvo estas la per. Ĉu mi povas tion aldoni, Renato? Ĉu mi povas tion aldoni? Jes, dankon. Tio kion Alan diris estas tute ĝuste, kaj kiam oni tradukas el traduko, kiel eble Platono diris, ke oni tradukas de tradukanto kaj ne de verkanto, kaj tio vere misirigas la tutan aferon. Tamen kiam iu kiel Kejhan estas tradukanta el la persa kaj li mem estas perslingvano, fakte ĉar la radikoj de Esperanto estas multe proksimaj al franca aŭ eŭropaj lingvoj entute kaj ili ne troviĝas multe en la persa, tiuj tradukoj multege helpas por elektado de vortoj kaj kiam ni vidas tiujn radikojn de tiuj eŭropaj vortoj, ni povas sciante la persan elekti inter ili, kiu plej bone montras tion, kion tiu persa teksto volis diri. Dankon. Dankon al vi. Ĉu Klas el Antverpeno volas prezenti la prelegon de venonta vendredo? Mi ne vidas el la. Yes, mi estas. Bone. Ja, venonta vendredo estas Bert Bohn, nia propra klubano, kiu prezentas nekonatajn leterojn de Zamenhof. Do mi mem ankaŭ tre scivolas, sed mi malfeliĉe estos mem en Parizo tiam, do, sed mi rekomendas ĉiukaze la prelegon. Bone, bone. Jen. No, dankon. Mi havas mem unu demandon al Dima. El donejo kiu disponigas la libron senpage en la reto. Ĉu tio estas bona politiko, saĝa decido aŭ kio? Kial vi faras tion? Nu, tio estas nia propra iniciato, do ni ne havas profiton. Ni simple disponigas ĝin kaj ĉio. Fakte ni preskaŭ ne ricevis iujn kiel diri tiujn donacojn. Iam en 2012 jaro ŝajnas, do estas preskaŭ antaŭ du jaroj ni ricevis 100 eŭrojn donacon. Kaj ĉio, kaj ĉio. Ne, eble ankoraŭ 50, sed mi ne tre bone, mi poste povas diri pli precize, sed tamen vi komprenas, ke temas pri tre malgrandaj sumoj. Do estas mia simpla persona iniciato. Do por ni estas tio grave, do ni tute gali faros tio, eĉ se tute ne estos eĉ tiuj 100 eŭroj. Ni decidis, ke pli facilas tiel fari, ĉar elektronikaj libroj ne vendiĝas, eble kompreneble kelkaj homoj ĉi tie povas kontraŭi, sed elektronikaj libroj laŭ mi ne vendiĝas sufiĉe bone tiel ke. Iu eldonejo povas elvivi per tio kaj pagi al iuj homoj. Do estas senprofita, tute senprofita afero. Do estas nia propra iniciato, nu, kiel diri, penso, ke tio estas nia hobio, aŭ kiel diri, hobio, eĉ ne hobio, sed profesia hobio. Jes, Kejhan volis diri ion, ĉu ne? Mi havas demandon de Renato. Yes.
Car mi estas ke vi havas la sperton pri traduko de arabaj tekstoj, arabaj literaturaĵoj al Esperanto. Ĉu en tiu okazo vi uzas la eble la italan tradukon de tiuj tekstoj, de tiuj libroj? Foje mi devis traduki poemojn el iu berbera poeto el Alĝerio. Azarde troviĝas ankaŭ itala traduko de ĝi. Do mi fakte rigardis ĝin por vidi kiel oni tradukis. Cedere, mi mem ne parolas la berberan, sed mi helpis min per traduko de berbera esperantisto laŭvorte kaj poste per la itala. Kai retradugis gin en poesia formo. Dima ancora vos. Mi simple legis, just, mi ne ofte legas en Babileio, sed nun mi legis du demandoin en Babileio, ču vidas. Do la unu estas estas tre alloga iniciato, ču tio ne pli grandigas la citadon de similiai libroi. Laŭ mia statistiko ne estas iu interrilato inter aĉeto de papera libroj kaj elŝutoj, ĉu senpagaj ĉu pagataj paperaj libroj. Oni aĉetas saman kvanton da paperaj libroj sendepende, ĉu oni senpage elŝutis aŭ ne. Do estas la sama plinda kvanto da papera libroj kaj ne malkreskas. Do eĉ se homo elŝutis libron, tutegale li aĉetos aŭ ne tiun libron papere, sendepende de tiu ĉi fakto de elŝutado. Do tiu ĉi papera libro estas iom alia produkto por li jen. Kaj estas dua demando estas ne por mi. Ĉu vi opinias, ke la Esperanta traduko estas pli fidela al la originalo ol traduko en la aliaj etnaj lingvoj? Estas por ne por mi demando. Ĉu vi povas respondi? Eble por mi do se teorie. Se Esperanto kiu estas en tiu estas la nacia lingvo, ekzemple mi tradukas estas esperantisto kaj tradukas el la persa, teorie devas esti pli fidela aŭ pli fidinda fakte. Ol ne per lingvano, ekzemple traduko al Esperanto aŭ alia lingvo teorie, sed oni devas fakte legi la libron kaj kompari por trovi tiun aŭtoron. Mi devas konfesi, ke mi trovis en la angla traduko de Ratzek trovis eraroj. Mi devas konfesi, ĉar mi legis la plejmulton de la angla traduko, sed aliaj tradukoj eble povas esti ĝustaj kaj ne havi la eraron. Oni devas legi kaj trovi. Teorie estas tiel, mi pensas, la mia penso. Yes. Mi havas unu demandon. La poeto Sadi vivis en la dektria jarcento. Mi ŝatas scii la vivo de normalaj homoj. Mi aŭdis Sadi estis princo, ĉu? Ne, Sadi ne estis princo. Sadi estis la princo. De tiu princo venis la nomo de Sadio, ĉar do en tiu tempo oni elektis nomojn rilatajn al tiuj princoj, ĉar reĝoj estis potencaj tiam. Por tio li uzis tiun nomon
Sadio. Sadio signifas rilata al tiu princo. Mm-hmm. Sadio mem estis relative normala homo. Normala homo. Mm-hmm. Kai tiam estis regio au do iam persio existis, ĉu ne? En tiu tempo estis tempo de mongoloj. Do unu en sia junaĝo Sadio foriris de sia naskiĝurbo kaj longe vojaĝis kaj poste revenis, kiam revenis, estis reĝoj en sia urbo en Ŝirazo. Kaj post mongoloj Irano ne estis ne havis unuecon, estis diversaj regantoj, diversaj reĝoj, diversaj loco de Irán post la mongola invasión. Kai tiu sat estis en Ŝirazo. Estis regio en Ŝirazo. Ĉu mi vidis ke Alen volas demandi ankoraŭ? Ahmad deziras ion diri? Yes, mi volis ion aldoni, fakte du, pri tio kion ŝi ĵus diris. Unu el amikoj parolis pri tiu fidindeco de persa traduko al la originalo. Pli frue alia amiko parolis pri Kajamo, kaj tio kie tiu Kajamo influis Sadion. Ĉar fakte Sadio estis preskaŭ jarcenton post Kajamo, tio povas okazi. Kaj alia afero estas tio, ke pri tiu fidindeco. Fakte pri Kajamaj tradukoj en multaj lingvoj, ĉar oni diras, ke la nombro de lingvoj en kiuj Kajamo estas tradukitaj, la robajoj, estas plej multaj post la Biblio. Do tio estas plej multnombraj tradukoj. Kai iu franco poliglota recensisto kiu vidis multajn el tiuj tradukoj diris, ke la esperanta traduko kiun faris Gaston Warinkien estas la plej fidela al la originalo, ĉar fakte Warinkien lernis persan kaj de persa rekte tradukis en Esperanto. Dankon. Bone, Alen, ĉu vi volis diri aŭ ne? Ne, tre konata, li ankaŭ tradukis poemojn de persaj poetoj, kaj li do kompreneble li tradukis al franca, kaj li mem miris, ke li ricevis en Esperanto de franca kaj en Esperanto, kaj li ricevis la unuan premion en la kadro de literatura mondo, kaj li multe fieris pri tio. Ĉu vi legis ĝin ie? Fakte Warinkien diras en siaj memoraĵoj, mi legis tion en iu el liaj libroj, ke li diras, ke foje mi vidis iun poemeton en la franca lingvo, kiu estis tradukita en la franca lingvo ege malbone, fuŝe. Tamen eĉ tra tiu fuŝa traduko mi vidis, kiom granda prudento kaj saĝo estas malantaŭ tiu poemeto. Kaj mi iris kaj esploris, ke kiu poeto estas, kiu lingvo kaj tiel plu, kaj fakte temis pri Kajamo, kaj li vidas, ke estas perslingvano, kaj iras kaj ellernas la persan lingvon kaj
electas facte, char pri Kajamo estas multaj teorioj, ke kiom da robajoj li havis. Iuj diras nur dek kvar, iuj diras pli ol mil. Kaj multaj esploristoj elektis laŭ si kaj diris, ke tiuj estas aŭtentaj kaj tiuj ne. Kaj Varinkien fakte estas unu el tiaj personoj, kiuj tiom esploris pri la robajoj, ke li mem elektis sian selektadon, kaj tion tradukis en Esperanton ege bone kaj fidele. Nomi ankaŭ. Yes, ankaŭ. Se ne estas pliaj demandoj, mi finas la registradon kaj ni povas poste libere babili. Ĉu bone?